yang nang yang kok. Yang manjan no kodi yang. Susah. Mana no deh. Ya sekarang ke pas ke. Kamu tu pun, kita bertemu nangko, angkam maya ko. Mana tu? Amat apa? Bagus. Kamu deh mari, kalau aku. Asal mana jotai? 65 yang kamu? 65 jadi nora present tongai. Apa no kari teh? Lebih ini orang tempat kami agak thang maya himayang gay orang mar fire family jumlah hamzaka. Bilekang parawo jeng lockdown ni bagai bazar fujar bethang maya bazar fujar thangkeno police robai bujago ge tabuk o lockdown jara mache man yang tongkha sino bilekang kamiwo ge tini sini sar member komani bihik singno kisamisa mache man yang nogoi hairok jagi kisamisa mairung rok ba phika asung khada 제가 참가하고 오늘 밥이나 좀 받으러 정말 그럼 이제 tanka요 저런 하나씩 맞으면 살충가 급파서 번능 tan고 그래서 분리하고 힘들고 한 번씩 넣어 무자고 동자고 지니 뭐 되게 거의 지금 매일 밥 먹자 좀 구신과 그거 안 동자고 Mang angkat nomor 3 yang kok gitu. 사반 오르르 갖다 놔대 가샤가 파냐봐 Jeman naik gotang ni dah. Saban, ayo saban loh nih, dah. Ke hambai ini sing oro jago mongya kami arti blog ni amsoi ni oro belakang kami athamora edisi place ni belakang kami go sing tini sini oro mase manungya ungtongnai sini taku rokno sini tirpra haste ni sini montri khakwa ba maya gana ngai bo nije soboni nukhungni ngai tini boro belakang kami go prai 66 family jotto poribaro ini bo mairung rofaika boni nukhung ingai henbang sini sar member kumar jomatiano black hambai maya faru tini omo haini jorago boni ব্যক্তিগত হইতে bo ro mairung rofaimani bangai singgono sini telemara division trop theke sing hambai faru tei bus tini sing orpaimani yagulo sing thangri roifinai kunjumora kamigo or jago 30 poribar haino hai sing bakfinai or jago bo haino sini sar member kumar jomatia boni nije soboni ajemani rang ba boni nukhungni rang bainu bo or jago roifinai gahain mangi tini oro jago sini oro je mairung yapar laimani jago sini oro phaimanjak phaika sini telemara division ni president boron ganang chitromani jomatia tei sini mongya kami arti blog ni bc chairman sini sunil deborma tei sini tni ni president sini madam gita deborma tei boni loge song bangma tomagi awr jotto phailaijak gahain mangi sing tini blaikini khushi amhaike mohai jaro sing tini mairung phaimani asung hambai Hambai, jeng tini 26 tarik April, o jaga bilaikang para o jeng phailajak. Tik exactly para to jeng sogi manai liya. Jesuk jora sak gari phayo asuk jora jeng phailajak. Jeng tino jaga phai khana phai jaga 65 poribar tongo. Hangkai o 65 poribar no jeng on behalf of tribal welfare the forest minister bini ngai jeng tino jaga mairung baknani phailajak. Tamni bagi Himalaya or jeng nuk khau sekango. Kaisa TV channel local agartala local channel jeng nukha je o jaga ni borok I lockdown no belai khana biniman nang tongka borok kun jaga samung man to yangai borok mase mani yangai tongka o bahai ke jeng jokhon khobor ma khang keno jeng belai khana khakhang jeno kha kosto nangkha jeni nukhung kaisa nangai wan sulai ke jeng borok no jeng bahai ke help laiman o bahai ke wan sumoni bisin te jeni phayor sapaika kai o jaga parani borok je tongmani borok joton kuthum laijak kai borok no ang asa khayo o jaga jehetu samung humung manliya lockdown no nongkhlai manlaiya I jara borok belai khana birman bikata mankhana inga haipana boroni jesek nangsak asuk to jeng chubai manliya tam kheba boroni proti chini je hamjak mani boroni dukho chini khakhamui tongmani aboni proti hisabe jeng tini boni family thagi
maidum serba tei sabon kaisa klai jeng bakna ni oro phailai ke chin oro tini tongo chini block chairman chini Takuk Sunil angkai tini Telemurani IPF tini division president chini Chitramani Jamatia youth ni president youth IPF tini president chini Govindahari Jamatia tei an logi tongo ani colleagues masa chini Takuk Sopon tei ani logi tongo ani okni hanok ani Usha Deborma tei ani Bairada jeng tongo ye jeng tini borno maidum kisa bak mangmani bagai belai khano khatungka tei borok jate kaham kreng tongthung I lockdown payasak ba paimani porebo borok bahike tongnan chanani na borok jate kono rok suk bai kedal jate klai kaham kreng tongthung abuna jeng kaiton kani surinai